Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Egbea tɔxɛ ɖea míanɔ ame eve wole mía dome. Miawo katã mikpɔe le aɖaŋuɖemɔ yeye ke míyɔna be réseaux sociaux dzi be míabe vi, mía srɔ̃ eyi vi dzigbe eye enuwo va yi trɔ ɖo eŋuti nyuie ɖo ye eto mea eku. Wowɔe be ku kɔnuwo. Míƒo nu ƒo sugbɔ ku ɖo nene be nya ŋuti va yi. Vɔ aleke toto nua ŋutɔ dzɔ ɖo? Mídzi be míase le evi nɔa ŋutɔ gbɔ. Donc evi nɔa kudo ɖevia be tasi etoa be dada etɔa be yometɔ wole mía dome le fie. Masɔ mɔnukpɔkpɔ ne míanɔ wozɔn. Awometɔ ɖeviwo ɖe nyi sɔ be dɔ. Mi ɖe kuku míanya nyikɔwoe. Lɔsɔ nanɔ kɔ Mawule. Awoenɔ lɔsɔ nanɔ kɔ Mawule. Wozɔn. Enyo tata wozɔn lo. Ahometɔ ɖeviwo ɖe nyi sɔ be dɔ le wo ke ɖea. Enyo mi ɖe kuku míanya nyikɔwoe. Nyikɔ nye Aline Lene Xɔlali. Aline Lene Xɔlali. Enyo miawoe zɔn. Awoenɔ lɔsɔ anɔ kɔ Mawule. Miawoe le nyi Aline be nɔ. Ɔnela tema be nɔ. Taflatse miawoe nyi Aline ɖagbe nyikɔ gbadzo wa ti nu me na me gbea leke ma. Miawoe nye Ɔnela be nɔ. Mi se enu ke dzɔa. Mi kpɔe le réseaux sociaux dzi vɔa mi dzi míase nya le ŋutɔ gbɔ. Leke tutu nua ŋutɔ dzɔ ɖo fia be to dzi so ka va wo nu ɖo fike o. Ne magblɔ da dzo wa nye ŋutɔ kplɔ vinye ke sɔ yi kɔa dzi. Ke mi va yi ɖo kɔa dzia, dɔkitɔ be ne va yi gadzi. Ke eyi gadzia, ko dzidze kpɔ be teta didi vi ɖe. Ekɔn ke dzi mi tso. Wetri kɔn dzi ye mi yi. Funua kpe be dana fu le wa. Ke game gba sua funua ye mi gba yi wa. Ke wo be teta didi vi ɖea zã wo be ne ɖi le gadzi. Be ba zɔn vi ɖe. Le funu me kpata sɔ be ŋutua ke sɔ do ne na. Zã ɖe la yi gaze la va. Ele zɔn atsa le yi gaze le va ele zɔn ele yi gaze le va. Zã ɖe kpɔ be ne gba va yi gadzi. Wo sɔ sisimbu sɔ do ne. Ko do sisimbu ne efu agbalẽ ɖui de plus. Wo gba be ne zɔn. Etɔ mu le kplɔe mi le yi mi le va. Ne kplɔe le yi mi le va. Zã ɖe kpɔ wo gba be wo be ne gba va yi gadzi. Ke be yi gadzi wo be ma sɔ avɔvu va. Vɛ sɔ avɔvu vɛ nɔ. Zã ɖe ŋgba sɔ avɔvu ŋgba sɔ vɛ na wo. Funu me kpata dzi le dzɔm be vie game su be le dza dzi vi na vɔ dzi le dzɔm. Wantɔ le yɔ ba sɔ avɔvu. Wantɔ le yɔ be ma sɔ avɔvu va sɔ avɔvu vɛ le na wo. Zã ɖe kpɔa, wogba va yɔm ke ke mu yia, wodo serum ɖo alɔ ne vinye ele gadzi kpa ŋgba to va. Ye ŋdzo le wɔ defile le yixia nu le wɔ defile. Zã ɖe kpɔa, dɔkita via ɖeka kpe to be vinye le yɔm be mava. Ke ŋdo xɔa me vinye be manɔ anɔ kɔ yɔ na ebe manɔ li alɔ nam ne mate ŋu si be nu le ti kɔ nam. Ŋgbe nyawoa, kpansa lɔ lé ne ye mu le li le asi ŋuti ne le gblɔ be ao be la va yi no fifi dzẽ lo be la dzi fifi kpɔa be mi la dzo. Kpa dɔkita via ɖeka la ke nu kpɔa be o be mama ele ɖu vi nɔ ye be ao nyawoa be ma to le xɔa me ye mu to le xɔa me. Ke mu to à peine 3 minutes kaka ma trɔ ŋgbe le ka mu se vie ge gblɔ le gadie ƒu do ɖo xɔa me. Ke mu ɖo xɔa me ke vie le anyigba wo dzagba le fún etso ŋkume anyi wo dzagba le fún anam le ke. Ebe o leke be o kaka le anyigba ma ebe o be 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 mu te le si o ebe mu te le si o ebe la nɔ anyigba na ma. Esɔa tsa ƒu ɖo xɔa me enu gbã ne vie sɔa le biɔ se bena nu ka dzɔ ye nu gbã ne ma. Ebe o be o be yewo ŋutɔ kɔkɔ ɖe gbɔ be ao evi yɛ ge ye kudu ɖo xɔa me mitɔ nyawo na me enya kpata kele gbɔ sɔ alɔ via sɔ kpla ta leke be woe nuka le dzadzɔ nuka le dzadzɔ mbe ao nuka mi dza wɔ kudo mu yɔ mu le vie leke ŋkɔkɔ dzi ŋpoe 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 o be o be nye ŋgba ƒoe o nye ŋgba ƒoe o ma ta se be yɔ nuke le dzɔ nye ma te nye ma ƒo viea ye yɔ nɔ hɔ be ne ƒudu yɔ ŋu va na be sɔ ŋu vɛ yɔ va ye mi kɔkɔ dze toko mɔ dɔkita via ɖeka kpasa mi do mi vɛ kɔ ɖo tokoea. Ke mi ɖo tokue ame ke la kɔe ku mi tsa mi kpɔ. Mia ŋutɔ mi ɖu ya kaka kpɔ. Eye ma sɔ vinye sɔ da ɖe anyigba, nye mu da wu nɔ avɔ kpo sɔ sa ɖe ali nɛ leke. Ye mu sɔ da ɖe anyigba. Ye mu le da dzadzadza, le da dzadzadza. Oye mi aple kit va ve sɔ kit ake sɔ ple. Fifia wova sɔ kekevi ke sɔ va, wova ɖe rɔba le kita me ye wosɔ ɖo ɖo kekevia me kɔkɔ evinye sɔ do kekevia me. Kɔ dɔn ɖevia sɔ yi funu funu kpɔ da si ɖo nam le kpa bɔbɔm le do wli ao mi xɔ nam le ao ela ku nam le mi xɔ nam nya gbɔ ke ŋɔm ke ŋdɔ mi nam o evinye le kekevia me le funu nene le do dza le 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 gbɔ le gbɔ le gbɔ be ao ela ku nam la dɔkita vi viɔ va va edɔtɔ be ne sɔ kanea ne sɔ kanea na ye. Wosɔ kanea ke sɔ dɔkita. Dɔkita yi biɔ se be nu ke dzɔ tutu o ne gblɔe na ye la o mi gblɔ nu ke dzɔa na ne manya dɔ ke ma o ne ɖevia la. Wobe wobe ŋute le kusi o ye. Mbe ao la evinye ge le nua dzi ye la mi gblɔe ne dɔtɔa la evinye ge la. Wobe ao be ŋute le kusi o ye. Kaka lɔ̃xoyɔvi ye be ya ƒo nu kpɔ tutui be ao be ŋkpɔ mɔ la ƒo nu kpɔ o. Funu mi le zã ɖe kpɔa ye wova tutui ke sɔ yi xɔ me. Nye nya ko va enu quelques minutes kpɔ trɔ ɖe vinye to kpɔ sɔ da ɖo blanca dzi evɔ vinye wobe wova le to na be vinye ku lo. Wobe vinye ku. Baba ɖe. Sia baba ɖe. Edzo ne fa. Edzo ne fa. Sia ele zozo tsã wu nu edzo ne fa. Sia sɔe kpata na tɔwo nu. Eɖeka kpo nya na nu ke dzɔ na. Ewa ke gba le ve ma anyi be mɔgiwo ko wɔ dɔ ne vinyea. Wobe wona woe trɔ mɔa. Vɔ dɔkita ke wole kpɔ ɖevia, wole xɔa me keŋ gba vinye ge dze anyigba na. Fifia be wole na woe 15 jours be wona wo sanction ne wo 15 jours. 15 jours nu ke gbe nye o. Wogba na wo mɔnukpɔkpɔ be woe srɔ̃ woagba wɔ nu ke gba wu gã ke wowɔ kudo vinyea. Mɔnukpɔkpɔ gba na woe nu ke nya ŋkpɔ ye wa lo. Ne woe womate ŋui ɔwɔ ne tasi míatsɔ míato mɔ ke ye míato ne míate he nya ya dzia. Edzo ne fa, sea edzo ne fa, enyo tata li ewo nyui ɔ ne la be tasi ne ne enua dzɔ ewa mi se be ke nua dzɔa e morgue wa wawo va wɔ edɔ ne ke ŋgbɔ hoe ye wo ɖe ɖevia le ŋuti leke azɔlia yi ɖo kaka ye morgue va le xɔ gɔ leke kpopo sia va nɔ ɖo nu ke dzɔ le dodome le funu. Ok, nya va tokɔe va sowe le. Donc ake va sowe le tokɔea eme donc wo sɔe na wo wo ke mi va tokɔe mi le kpɔ emi le be nu ke le dzɔ ke le dzɔ ne la mi le yɔe be ɖevi ke nye kui mi le fifi dzia donc mi le yɔe wo be o be be ku vɔ la miabe via ku miabe via ku ye be yɔ leke ma kpɔ evɔ donc dɔkita be esrɔ̃a le gblɔ bena ɖe dɔkita ame ɖe tɔ ko va funɔ dzo wodzo le bɔ nu be am le kpa nye ŋutɔ tsã le kpa bobo ku nua wone dzo kpɔe wone dzo kpɔe na mi wo be woa ple kit va emi dzo kpɔe la mi la tu kit be fia be wone dzo kpɔe na mi ho kaka ke ŋgbɔ va gbe ɖo blaka dzi va kpɔ be wone la ku ye wa evɔ mi mi le funa kaka mi le yi le va dati wo sɔ nu wo be miato le xɔa exɔ ekula me le funu mi va le funu mi trɔ va trɔ va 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 le dɔn wa le ŋkume ne be makpɔ ɖa be ele gbɔa o kaka zã ɖe kpɔ wova be mia wola wodɔe dzo be woasɔ yi mɔ wova le wɔ tukaɖa tsã le funu tukaɖa ma ɖo ta nye mia nya ke wole gblɔ le woa ŋutɔ woa nɔnɔme o kpɔ be mi la sɔ mi tsã mi le ke gbe ɔ ne la be tasi esrɔ̃a be dada tsã va kpɔ ke wodɔn kɔ yi funu kpɔ be mi la sɔ 45 000 na ke gbɔxɔe yewo la ɖe ne mi la tuia mia tui ne mi la tui wakɔ mia mia kɔkɔe dzo nenea ye be yɔ wobe be mi la tu 45 000 kpɔ wòle la be tasi ehɔn kpɛtɛ bi kpɛ sɔ 50 000 sɔ na woe. Kpa mía ŋlɔ be numéro ɖo nua dzi yo kplɔ ɔne la dzo kaka yo. One reçu ya. O wo be ke mi kɔkɔ wo trɔ sɔ ɖevia va na mi ko ɔne la yo trɔ tutu enye xɔ ɖevia kpɔ be emi be reçu etasia be wo be reçu wo be wo be reçu ɖe kpekpe mi le be o. Ne la eɖo la xɔ reçu wo be wo be ne mi gbe sɔ yi kpɔa be na e problème ɖe kpekpe mi le yo xɔ ga. Wo ga ya vɔ wo na mi reçu o. Wo na change 5000 la tso. Wo va sɔ 5000 la sɔ ɖo homa me. Trɔ sɔ va vɔ wo na mi reçu yɔ. Mi be mi wo be mi be tu fia le kɛsɛ wo ba mi ba lɔ mi kpo xɔ le le fun. Ya ɖevia ɖe ko wo ɖea ɖe ele agbea. Ah wo mi le agbe o ɖe. Ɖevi gã ɖe mi le agbe o. Nyɔnuvi alo nusuvi. Nusuvi ye. Nusuvi ye. Enyo fifia nene ye wobe dudɔnunɔtɔ ke kpɔna lãmesẽmenɔnɔ be nyɔ gbɔa eɖe to dɔn to ne ɖɔkita ame eve kewoe le kpɔ ɔnela le wetribi kɔdzi be edɔyɔƒea ebe sɔ gẽ le nua dzia be wona woe ŋkeke wuiatɔ̃ be to dɔn leke wɔwɔ xɔ nene be Bena ɖe ta ɖe nye enya ŋutɔa nye le se le kɔ te yɔna ministre ma nye nyɔ. Bena ɖe wo bena ɖe ame ɖɔkita ko le exɔ me kaka evi gẽ le gadzi ye be kpɔ ku le emea, wobe ɖɔkita wɔwo ya wole sanctionner woe kɔsiɖa ve. Ele sigbe be le ministre le gblɔ be mi vɛ wu ame la, mi mle gblɔ bena ɖe wone wu ɖɔkitɔ ɖo ne le abe teƒe na mi o loo. Mi ma te ŋu mi vɛ wu ame ɖo mi ame wo wu miabe vi vɔ mi vɛ wu ame na wo lo vɔa wo ma na woe sanction ɖe ke ye la ke wo ma wo ma gbɔn to na woe ke ye la na bena ɖe ne ame ɖe va kɔndzia ɖe woakpɔ amea be agbetɔ ye nyi sigbe yewo nenea. Me ministre nye mi le se nye nya bliboa ya ɖe nye mi le se gɔme o. Nye mi nya nu ke be le dzi la do enu ke ministre ŋutɔ le do sia nye nya ne eŋutɔ le kpɔe me o. Parce que ame ke wu vi kudo nɔa ame ke wo bɔ nu kpe ka be gẽ le gadzi. Be ge le gadzi ya wo va bo na wo kɔsiɖa me ve morgue ya wo be parce que mi le tu fia le keso ye ya xɔ gawo ne wo na wo ya trɔ mɔa be na ɖe nu ko wo le wa nye mi le se nye mi le se o me tɔgɔ dua ne xɔ na mi la ɖo ale nya ya ke le dua mi ame ɖe kpekpe ŋutɔ mi le se gɔme o ke wa ame kpoe la ame ɖe kpo nye nye mi le se nu ke be nyi nu bliboa ŋutɔ ale nye mi nya nu ke be nyi o la. Enyɔ tata li na kpe e Marcel ose mianɔawo be nyae. Enyo, magblɔ na wo be edzi nefa na wo. Edzo dzɔ vɔ. Ne mígba ku dzo kɔ ɖe mia ku essence kɔ ɖe mia tsã, nu ke dzɔa, edzɔ vɔ. Le ne woyi afanya le réanimation me xɔ mea, woŋlɔ da ɖi be ɖɔkitawoe ŋlɔ, wo ƒetɔwoe ŋlɔe be nous allons faire notre mieux mais le reste appartient à Dieu. Mawue eso sauver na ame le ŋɖekpekpe me. Nyisɔ wa mate ge o tsã vɔa ela dzo, ela trɔ megbe tsã fã. Vɔa nuke míwo mi gblɔna, Olivier gblɔ fifi dzẽ be mle do gbe ne pouvoir opposition. Vɔ nya ke ŋgblɔna tso pouvoir ɖe ŋuti le fia, nunyana se nɔ, egblɔ nene fifi dzẽ. Donc nuke ŋuti míwo mi mi va na fia mi va dénoncer Kofi meta kɔmla meta o. Mía me ɖoa mi wodzi mía mi ŋuti nɔ kpatsana ame ɖo, nya mi kpatsana ɖo. Ne edu ya me nuwɔwɔ le yi glimaglima ɖeke depuis 63 eye gbe mi nɔ 54 ans de règne hein, d'une seule personne ye kɔndzi adodui mele sud sud ya kakaka ve ɖo nord o makpɔ ŋɖo kpɔ amewo va wɔ be clinique ɖewo li ye woyi funu ama me kpata tsɛ te ɖo na ase yina clinique wɔn o kama ɖoa assurance maladie ɖoa nɔ asi o vɔ ma me kpata le yi dɔme le du ya me o. Kpɔa emia nɔa wotsɔ wo via yi ɣletivi kɔdzi. La faute par omission par commission ye tata ko le funu wɔm wa quoi. C'est à dire que faute par négligence ye ministre a woɖo la interpeller ameawo woa confronter wo ku les familles de la défunte. Mama yawo ke le fie fi dza ka fla normalement woɖo ministre ɖo la écouter wo. Wo me version nye mia ɖo écouter mi o. Ministre do eyɔ mia. Eyɔ mia. Ne mi ŋkpɔ yɔ mi wa, le ministre a failli pour le moment ou bien il a oublié. Eya ava trɔ va yɔ mi. A confronter version wo. A tsɔ ɖɔkitavi ke wo le na sanction de 15 jours ya. Wa tsɔ wa tsã a confronter parce que le wo me dɔ me se mea, mia mi ma te imposer na wo be ministre ne zɔn afɔ ya ne zɔn ya ne zɔn yɔ. Serment d'Hippocrate ko ŋutɔ wa wo me dɔ me tɔ ye mia mi ma imposer ŋɖekpe na wo vua. Ela hiã be ministra tsã na ya nya gake aɖo kese kuku na mi, ayɔ mi be ɖeke nua dzɔ ɖo, miagblɔe. Ye ɖeke nyɔ, nyɔnu, eh, tata ko le kɔa dzi wole woa. Egbe mea ŋgblɔna be amewo kpɔna dɔ par position canapé. C'est à dire position canapé. Menye ame kpata gba le sukulu keŋgbɔ le ɖo ase le kpɔ fiɔha dɔ alo le kpɔ dɔ le fonction publique ou secteur privé mo. Agent vidzedze xɔlɔ̃ nye me mesrɔ̃ ye ye tsã ne va nɔ fiye. Medecine alo woawɔ ɖɔkita dɔa à l'époque mi nyana be wogblɔna be université wɔnɛ le medecine woɖoa université ye vɔ gbe akpɔ be ame gbogbo ɖoa ŋtsã ɖɔkita dɔ dro nam ɖɔkita dɔ mu dro nam o ɖɔkita dɔa meɖo la dro o eɖo la nyi vocation no anya be ne ele wɔea ele wɔe kple dzidzɔ kakaka hena gbe ko ya gbe gbe keke ya ku koa vɔ gbe akpɔ be mía nɔvi yawoa ŋtsã ma makpla ɖɔkita dɔ wòle abe kple ɖekpa godo afi ɖe kpoa par connaissance ya wòle ado mi te. Fiɔha be kɔndzia ame kewo yi sukulu université wa wo xɔna lo. Da ɖeɖe. Fiɔha be kɔndzia wo me kpɔ ame ɖe kpla ɖɔkita dɔ. Ne wo Ye ele me. ɖe wo zãna me Wo wa le gblɔ. d'accord fiɔha be kɔndzia Ye le me nene. ŋutɔŋutɔ infirmier ŋutɔŋutɔ wo le funu. Infirmier ɖo na fia se infirmier d'état mi ŋgblɔ. Voa nu ke bâton ke wo la tsɔ kplɔ miame dɔwɔtɔwa ele enu secteur wo keke me egbe akpɔ ava gblɔ mianɔ se gbe alo be dodzi kokoroko ele ele wɔ ɖeke ele ɖe communiqué to non nye me gblɔ be normalement ministre wa ɖo ava yi secteur de la santé me ase vi le funa parce que santé a mi kpɔ be paga ɖe le edume fie sugbɔ lɛsi aɖe ale ɖe li ame sia ame nɔna ŋlɔ atike atike ke dru kpe tsia nɔ ŋlɔ ne dɔnɔ nuwo me nyɔ. C'est parce que vie na ye nyi be ke ya ŋlɔ nɔ be dzo kame bu va va ɖɔ ɖia ya la gba ŋlɔ nɔ. Nye ya zã nɔvia tɔ. Donc nene dua le wa edua ɖe mi gblɔna be ɖe ŋgblɔ ne tegbe be ne dua. Etsi mu kɔ le gɔme oa, eta tsa ƒona dzi. Parce que. Eh, Marcel tɔ wa su nenia Olivier. Ewo, kadede, ape kaka eh, míafa dzi na famille. Ɖo ŋutia eve nyako ɖeko ɖeko gblɔ nya ɖoa no ɖu aɖe tsã alo ɖu ma tsã lota tsã avi ela dzi be afa vi. Mate kɔndzia woɖoe be ne ʋli ame ta ye sadzi ne ʋli agbe ta. Vɔa o mate dzo le axome en bonne santé ayi kɔndzia dzo vɛ ku alors que o nyi edɔnɔ alo dɔ ɖe le ŋuti o. Complication ɖe mu Complication ɖe mu lo. Alors que dɔkitɔwo le be ɖe wa xɔ nɔ ne yi complication alo problème ɖe va xɔ nɔ ne akpa gbe. Et donc ŋnyɔ be mía dzo le axome ayi kɔndzi kpa dzo vɛ ku le kɔndzi emu nyi ŋɖe kpɔ wɔ bi o kɔndzitɔwo wu mía. Eɖe fu vi ɖe eɖe fu vi ɖe mu yi ɖe mi ɖe gblẽ le indexé alo le stigmatiser mía nɔvi dɔkitawo yo. Ɖo ma hiã wola be be enu ame ɖeka fi takpoe Bia yo yo mi le yɔ nenea. Donc no xɔe na mi nenea va ma gblɔ kpo be eɖoko le traité nya ɖoa nyawo tsã be ela vɛ vi ɖe ɖo ŋutia edu ɖewo mea sanction a c'est que ga ɖe moa wola nya wo le dɔ me. Mi be no nya wo le dɔ me voa 2 semaines a bon peut-être wola be woave test alo enua ɖeke na ma ese voa ese ne ese ma te na anyi ke ye ne wu amea alo owɔ nu gbegblẽ ɖea esia la gbadzo récompenser parce que 2 semaines c'est que vɛ gbɔndzi le axɔme vi ɖewo le wɔ dɔ c'est comme congé vi ɖewo nɔ wa donc axɔ congé vi ɖe atrɔ va ewa ŋkpɔ nyi sanction le gbɔnyo parce que ne nya le wɔ dɔ nam 2 semaines va ma xɔ me anya dzi la dzɔm ye ewa wole nam enua tan ɖe ma vɛ se reposer va nɔ nam 6 mois ela do ŋpo nɔ ela do ŋpo nam vi ɖe voa enu ke gba le wɔ nua na ŋtsɛ nyi be gaɖo mua mi droit le mía keke mía si keŋ gbɔ lo Togo tsã mi respecte na droit vi ɖe ne nua dzɔa enua ɖoke ne ma esetɔ le quoi ne mi kpɔ be ame ɖe wɔ ye nua mu e mia vevi Ame ɖe ke dɔ ye nua so va. Mi la porter plainte ewa ele normal ele se me e Togo ŋugbe nuwo enua ɖe tribunal administratif wo le alo enua ɖe ke chambre administrative wo le tribunal me ke mi la te saisir eke gbalẽ tɔ ne ma nyi be okpɔ be miabe association de défense des femmes alo nua ɖe ke gaɖe mɔa wotɔna te enya ɖewo kpo me wo dzena sɔwu enya fifia nya ŋkpɔ be menye nyɔnuwo be nya kpoe va au moins famille aɖewo la ke ɖo le eve ŋgbodomea association et droit de l'homme ve nuwo woawoe la fia wo afɔ ɖe pe woawoe ɖo la kplɔ wo va kaka kugbea peut-être nye nyɔ nye biɔ va c'est sûr be wo ŋkpɔkpɔ ame ɖe nene donc mi ma te nɔ banaliser amegbetɔ va gbe nene c'est-à-dire eku kpa evɔ míagbatɔ te be ebu ne gbadzɔ míadɔ apa nkeke ve kpa eku kpa evɔ. Nínú ọgbọ̀n wa ló mi dati kpɔ ní bẹ́ẹ̀ keke ve kpa evɔ. Donc mi bɛ réagir be de sɔa ŋgbadzɔ le amebu dzi keŋ enua ŋuti ye mi ɖo la réagir ɖo enua ŋuti mi ɖo la gblɔ be ame ko wo wɔ acte de négligence parce que négligence kudo nuɖo ma je m'en foutisme mais wa. Alɔgblɔdɔ kudo ma sɔ le dome. O yi sukulu wo xɔ da ɖe dɔ mea edɔa ɖo la wɔ nyɛ ɖe surtout amegbetɔ ƒe dɔ c'est-à-dire akpɔ amegbetɔ dɔa mo nyi vi beblewo be ame kaka mi la nɔ amea gbɔ amea la dze anyi ke ebe ta mea. Ame le gadzi kɔ leke gadzi. Yi nane geso funu sɔ ƒo do va ƒo anyigba leke mi la ɖe kaka enu gbã. Kafla enua o ɖo la wɔ enu ko yana be autopsie alo enquête akpɔ ɖa be enu ke en réalité enu ke causé et non et mama ko ye gbɔnya wa zere ministre ye la si tere. Enua enquête o ɖo la de fia mi be de oh enu ya ɖe ke en réalité a ke ve egɛn ye wi alo enubu ye wi mi ɖo la nya famille tsã ɖo la nya Togo dua ɖo la nya donc ministre mi le interpellé kɔndzitɔwo parce que kɔndzi ame eve le impliqué et donc la CHU o ve responsabilité le engagé et kafla mi wɔ ɖo de be mia enua ne yi fi ke va yia ne nye be esɔa ne enɔnye alo pardon nɔvinye nyɔnuvi alo esrɔ̃nye enua ŋgbadzɔ le dzi o keŋ. Enyo akpe mɛsã. Mi se nyɔ ɖe ke nua yi ɖo ɖe fun ewɔ nu sisi sugbɔ be nya dada wɔn be abe dzivi ana agbe agbetɔa ela dzo etie mea nuwɔ mi se ne san est-ce que nuwɔ gba le fia ne miame ɖewo mi le tsite mi le gblɔ bena ɖe. Ɖe ko le kplɔ mi le dua me ɖo alo ɖe ke nuwo ɖo ɖa yi ɖom le teƒe amewo kpɔnɛ si be mi tsi te ɖe ame ɖe kpe mi tsi te ɖe ame ɖe ŋuti nene. Mi tsi te ɖe ame ɖe kpe ŋuti o. Ɖe ke enua gba le du ɖe me ame la va dzi vi agba tsi ga dzia nya ŋgba se nya kpɔa edzi esu edzidzi eye mi le 21 siècle ke edɔ nuwo nuwo aɖaŋu ɖe mɔ nuwo va eya na be agbetɔ ba gbe ma ate nɔ tsi ɖe asi be ame la dzi vi ba gakua ŋkpɔ be nuvi nua ŋgba ema gate na anyi kɔa nyi sɔkpo ye gɔvɛmɛnt tɔ de wezun to wezua ele tsitre ɖe nebe ŋuti programme akpo ɖe to wa tsã ewa eye ame gbadzo ku le programme wo lancé vɔ ame gbadzo wa ku tsã zi ɖeka nenea wòle akpɔ be eɖe fun vi ɖe ne míagatrɔ yi dzia míayi ɖɔkitɔa míayi wa gbɔ surtout ɖɔkita nyɔnuwo nyaŋgblẽ le fi ke nyɔnuwo sena tame lo nyɔnuwoa woŋgblẽ nɔ lo parce que mi le kpɔe lo mi nyɔnuwo be nyame le kpɔ ɖe ke sɔsɔ du na dukpɔkplɔ na nyɔnuvi ɖe le mía dua me ne sɔ premier ministre so afi wa nyɔnuwo be dukpɔkplɔa tame sesẽ me nye lo ne wokpɔ premier ministre ko na anyi ɖe ko wɔna na mi ɖo ɖe ko wɔna na dua ɖoa ma mía nyanɔa va akpɔ be tame sesẽ vi ɖe na anyi le dukpɔ nuwo me tame sesẽ na anyi be ke klaso na anyi ɖe ko zã ɖea la yina kadɔ tɔ la bilan ko tɔ la nua mama tsã ma ke mama va la kpɔ be tsã esɔ be système bu va ne woyi gbɛ kɔndzi ne woyi ɖe ko wɔna ma woyi wetrivi kɔndzia ee mía premier ministre vitsua tɔ vitsua dogbe. Ɖevi ma be nye ela yɔ nye tsã be mama la yɔ nye mama dre wa mi ami gole fún afi bu le fɛ ni mi akplɔ afi bu. Ne ne nyi ŋutɔ tsã me assisté na mi va kɔndzi mi kplɔ nyɔ ɖe ya va dzi via ekpɔ ɖe ke eɖɔkitɔ lɔ kɔ aglã tsetse wole wɔ si gbe be nu ke le wɔ wa ame ke dzaba ame ke va dɔnɔa gbɔ la kpɔe lo parce que ne wonyi ɖɔkita ne ne dɔnɔ va gbɔ le kɔndzi ɖo ko xɔ ɖoa ena be dɔa mama me ya ekpɔ ta ne ame la va ɖo ko la ame xɔxɔ nana anyi ɖo wova mi la dzi via la kpɔ télé mi gba tó ƒo na mo ye mu to vo wɔ ɖe ko enyɔ le nyama nyama enɔ esi gbe kafla ye mɔnu mi le se kpakpla maxɔmaxɔ nene o sage femme wa mi se be o formé na woe fa ne nyɔnuwo le wɔ nu no kpo nu le wɔ nu kɔ aglã dzedzi fa le dzume le fi ya wobe ɖɔkitɔ be condition mu nyoa eye woyɔ amewo woɖo mɔ me wogbã ta na amewo blessé amewo nya wɔtsi kaka egbea nyɔ o va wo le kpɔ atɔ vi ɖe eye me ne be amewo wɔmate so wɔmate sauver agbe na woa wòle akpɔ be eɖe fun donc nya ye matɔ gbɔ ye ministre ne ye ɖoko mi ne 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 da eho mi sinon ele gba ele kɔ essence kɔ ɖe zo mi nu ke be le wɔn ne tɔ te nua kaba. Dadere ma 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 ɖo ŋku nu ɖeka c'est-à-dire 2016 ne ɖo ŋku be enuwa pɛpɛ dzɔ le Cameroun e hôpital Akitine. Nyɔnua dza vɛ dzivi wo woyi ega ega ŋutia wo tasi tugbedze ke nya nu ke dzɔa tugbedzea va ku tsi anyigba le funua ame kewo kplɔe ɖoa woawoe va hu wohu ƒodo nɛ le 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 funua be woa sauver ɖeviawo. Eye nyawoa ɖi enyawoa dzɔa fi ke nyawoa ɖoa c'est que mu nyi e ehuhu Cameroun be dua kpata e avocat wo wo wɔ kɔleti gbãgbãgbãgbã o si te ɖo nyawoa ame ɖe ma kpɔ gbɔ o. Donc c'est que ne edzɔna nu ɖe nu dzɔnɔ va woɖona tasi be c'est que be be enua ame kewo dzagoa woava mlɔ anyi woada lɔ woagba trɔ va dɔ me ya eɖe fu na nya. Ne wa ne wa ga ne ga gblẽ tsã ke nua dzɔa mi kpɔ se si be nyakadɔ tɔ mi kpɔ se be nyɔnuwo be ayadze na koblina be ha koblina nyɔnuwo be nyɔnuwo ha soso koblina nyɔnuwo be dze na wo ta. Mi si wa be ŋkɔ mu nyi be awɔ 8 mars be nya yo mu nyi be wa gblɔ be. Efi ya ŋutɔ le tɔte enu ya ŋutɔ nyi. Enu ya ŋutɔ nyi enu ya ŋutɔ eyi nyi nya ya ŋutɔ ya. Awo nua si be nua ne tɔte nua fi nya ya ne mi la kpɔ li. Féministe féministe no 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 kikli la ti te be yo nyi féministe. Féministe be dɔ ya. Ne be ministre ne tɔ yi ɖoko me be nye ma te ne be ne na sanction be ne na ame ɖo voa be sanction ko la gba na ne ba na sanction kpɔ ne na sanction. Ne ma na sanction ne dati awo dati kɔ amewo wa wo dɔ sinon amewo fi amewo ko ɖevia kaflan wo gbɔna dɔ nyama nyama nyanyɔ la amewo la gbɔna dɔ le privé ɖe eko la gbɔ le privé la gbɔ va nyawo donc amewo la la sanction kpɔa wo sanction nu nyuie ɖe ne nye wo la va dɔ me o trɔ ma tɔn me ne wa xɔ gɔa ne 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 la ne wɔ no ne nyɔnuwo be dzi ne fa so mianɔ le bi dzi sugbɔ parce que nya keke mi se ka ku ɖe gbea ke ŋutɔ bɔbɔ ta mais avun fana bi la be dzi ye do sube dzi ye do sinon me famille la. Roger. Oui, d'accord. Eko fɔn ɖo ma. Fɔ nyuie ɖe la. Esɔ be dɔ. Anyi sɔlo. Enya ye wa. Ɛɛ o kpɔ be ɖe ee ke mía nɔ le ƒoƒo fifia ŋusẽ veve sugbɔ ŋusẽ veve le dzinye me sugbɔ ɖo agbetɔ la bue ba gbe to mɔ wa dzia eɖe fu ame am lele dɔ. O o o o na se amea tiɛ wɔe. Ekpo ye ba ɖo ku nenea kudo ɖevia tsɛ agbe ame ve wɔn mi bua ete ɖo dzinye vi ɖe mi le gblɔ ministre ɖe fifi be nya ministre de la santé a mi dzi yawa Mustafa edzidze fia ame wa ge. Il a échoué depuis des années dans sa mission. Et donc, au sonnet, en tant que ministre, mais. Dɔkɛ be wɔ. Dɔkɛ be wɔ nɔ. Ke coronavirus be nya adzɔa zi ɖe ne ye mi kpɔe be xɔ ŋkɔ na vu ya kpɔ gblɔ be ɖe eya enɔ leke ya enɔ le o mi ze mi kpɛ kpɔ. Wowɔna dɔ le kadodo me kura nɔ nɔewo ye. Ministre no bo nyi ministre ɖe secteur ke be ministre wo nyia wo ɖo anɔ santi o. Amewo ɖo anɔ kpɔ edɔwɔnawo nye ŋkɔ se fifi be awetɔ fɔ nya si ŋgbe ŋutɔ le funu ɖa fifia ele kpɔ dzidzɔ so awetɔ Mustapha Miyiawa be dɔwɔwɔ ŋuti o. Ne le kpɔ dzidzɔ so ŋuti ebu ye. Magba gblɔe ke na awetɔ fɔ nya si ŋgbe le fie na dɔ ke Mustapha Miyiawa le wɔ na mi le dume fia awetɔ fɔ nya si ŋgbe bu. Nye xɔ se be le fie ɖo parce que mía dumeviwoa míabe gawo sɔ le tu fe na wo. Ministre serviteur de la République be nyi e Marcel gblɔ ɖe fi dze be e dɔkita viawoa e tamu wɔ be formation non formation nya ɖe kpe le funu. Le si ale kpaga yi ke va le secteur amea ebe nuwo tsɔ le wɔ ɖo wonya be ne ame ku tsi alɔ na yo me ɖe ŋlɔ anya ɖe kpekpe o. Ne ŋɖe dzɔ le gble tsi alɔ na ame ɖe ŋlɔ ye kpɔ yo kpɔtɔ le wɔ nenea ele ɖe evegoa e dɔwɔnu ma na anyi ne ame wa dze anyi kafla nyɔnu wa dze anyi nyi sɔ ye ambulance le kpo woku du bi ɖe ŋuti kɔe kaba ye woyi tokɔe tokɔetɔwo tsã wogbɔa dɔwɔnuwo lea ta nunyɔwɔwɔ la ʋli amea be agbe gã vɔa edɔwɔnu ɖe kpe mu le o ye o ma santi awetɔ Mustapha mi yia wa même ne syndicat wo le wɔ afuntɔ tsã o ma se ye be ŋkɔ e ŋkɛ be le wɔ le funu da ɖe ɖe nyea. Nu nye xɔe da ɖo funu va le bia. Nyea ma gblɔ kpo be edzidze fia mi le gblɔ santé be nya ye depuis que ŋsua le funua nye m le kpɔ vi le kpe na ye be action o mía le kuku na awotɔ fɔ nya si be ne ɖɔli amewa na mi ne ɖɔli awotɔ Mustapha mi dzi awa na mi ŋtɛ le wɔ dɔ la ŋtɛ le wɔ parce que ezere ne ya ye mi le gblɔ be ɖe dɔkitawo be paga ko le wɔ wo ɖo sanctionner o egbea ame ku tsa lɔme na ameawo wo va gblɔ be wona wo 2 semaines la sanction be nyea da ɖe ɖe alo repos ye le na ameawo nuke be nyo le wɔ wɔn de gɔme na mi ye le ɖe evegoa ke ma gasɔ kpe nyi be míabe association défense des droits de l'homme tɔwoa enya ameawo ne tsi te wo ne tsi tea ɖe wo ne wɔ ŋɖe ne míanya be ɖe amewo le míasi le dume fie ne mi ne ŋɖe dzɔ ɖe mía dzia wo la tsi te la so xɔ na mi vɔa enua ɖe kpo zena si be mi tsi asi nene da ɖe ɖe. Quel est lequel est-ce que procureur de la République la s'auto-saisir et Marcel? Oh, et là, c'est par ministère public, elle a s'auto-saisi. Voilà, seulement mutsɔnɔ le Togo mi parquet mi te s'auto-saisi non. Sinon, dès que Léa, elle a s'auto-saisi, a tsɔ nya ɖe nene ƒe amewo ŋuti ye atsɔ ava yi awɔ mandat de dépôt akplɔ wo ava da ɖe prison keŋ keŋ gbɔ ava confronter wo ku famille yawo ayi numekukua dzi c'est à dire awɔ ouverture d'enquête, ouverture de l'enquête ya magistrat enquêteur que mi la juge d'instruction ou bien soit doyen des juges d'instruction, elle a ouvert enquête wa me wo la a situer responsabilité ya ne ni be wɔ menace ne nyɔnua le gadzi ye kakaka me nya fi ke atsɔ ta da ɖo eva ge ku ɖevia ku fua va xlã na anyigbanua en ce moment eni mi yɔna ɖe be homicide involontaire sans préméditation. Donc on l'a condamné, ame le funu condamné le homicide involontaire sans préméditation, on l'a tɔ 7 ans de prison. Voilà, nous on est pour communiquer. Et on m'a dit mise à pied conservatoire, tiens, on le nom, mise à pied conservatoire, ministre a signé fifi dia. Nya be peut-être conservatoire ma o da o di nene tsɔn le kpo atrɔ ɖe nu me kukua me après keŋgbɔ wo la va nyawo le dɔme vɔ wɔ mise à pied kpo wo gblɔ wo me tsɔ nu ɖe kpe tsɔ kpli o mise à pied ka nyi o donc nyia le gbɔnyia mía ŋgblɔ be du ya mía katã míakplɔe ame amewo kple plateau fia míakplɔ Togo dzo vɔ ne wo le bubu be Togo fia amewo ɖo kpo li anɔ gblɔ be allons-y seulement, allons-y seulement ɖe medze si Kofi ɖe vo medze si Kɔmla ɖe vo eke Covid ava mía kpata kpo le suivi même traitement ela nyɔ be ɖe égalité d'accès, hein, des citoyens mía kpata ɖe wo ne traité mi sur le même pied d'égalité. Ne du ne so kaka nyi sɔke ali nu be nya ya dzanyi kpo ye ɖaseɖiɖiwo le so miɔ Ɔnila. Ɔnila be nya ya dzanyi kpo ye ɖaseɖiɖiwo le so miɔ le so ɖusi le so miɔ le so ɖusia o la biɔ se bena ɖe eme ke ŋutɔ kume la yi kɔnyi fifi ye de la gbɔ va gãgã de o. Awo me zunu be yewo me yina le fi o premier ministre agblɔ ne mi be yewo me yina miame kɔndzi yawo. Awo ɖe dade ɖe nya nɔvi. Amegãmegãwo ame ŋkutɔwo kaka dzesi wɔƒemenɔtɔ dzia woa dometɔ ɖe sia ɖe ba xɔmea enya yawo na anyi. Ele afi sia fi. Enya yɔ tɔ ho mi na ame sia ame vɔa wo ŋte wɔ ne kpekpe sue ŋuti o. Ne menye Covid de sɔ be ame ɖewo agbanɔ edɔ dam Enua togoa. gaɖe ɖe ɔdza enɔvi nye enua elo gblɔ fifi be nene Roger. Mi dzi ya wa mlɔ dɔ nyɛ ɖo. Nyawoe be mlɔ dɔ nyɛ ɖo. Nyawoe be dɔkitawo ŋutɔ tsã le gblẽ ame sia ame le gblẽ. Vɔa nye mle sur be problème ame amegbetɔ be problème yo. Système alo enuɔ ɖe ke enu ke le sã be problème ye nya ke ŋdza gblɔ so le funɔ. Ke mi yɔ ŋkpɔ va ame ke lia ɖe ewɔ nyuie ɖe ya. C'est toujours la même chose. Ame ke va ke le ke ŋgbɔ ye ame ke va kplɔe ɖo ɖe ewɔ nyuie ɖe ya. Ça y est le système a. Mi sɔ amu na exemple ɖe le fie be mía fofo ɖeka ebe nene ye srɔ̃ eye vi dzigbe le tokɔe kpa me wa enya le ɖe fu na dzi nam kɔa. Gblɔe. Enya 25e année ame mi le ya ke nya wa dzɔ ɖo mía fofoa dzi alo vɔ ele si gbe sɔ be nya nene. Eya. Ebe ke be yi kɔa dzia efua le ɖo wetama de le gedze enyigbɔa me keŋ gbɔxwe malaise va ke woyi vɔ kpɔa wowɔwɔ kaka esɔ ɖevia sɔ dzi be nyi prématuré nene wo ɖeviwo sɔ dona couveuse me ye ni wa protéger. Dɔkita le to ne evi mama ke kplɔ ɖevia yi kɔa dzia be ne sɔ 2500 kotoku ve kufa na egbɔ ne yasɔ ɖevia ɖo couveuse me ne. Nyagã le to ne be o be ga ele vɔa ele xɔ me ye. Ye mu le ɖo ŋuti sɔ va fi ke ye evi dzi peɔ. Ye ŋutia ne sɔ ɖevia do couveuse me kpɔa ne eɖo xɔ mea yasɔ ga va ne egbe kaka ke wole dɔnya wa kaka nyagã va be ye wa ya dzodzo yi xɔa me. Ye sɔ 2500 va ne nyagã be sɔ 2500 va be ɖevia ekuti kplɔa dzi. Evitɔ be ke ye se be nyɔnua yi kɔdzi be dzikele dzɔ ya. Ye va sɔ kotoku bla anyi 80 000 francs ye va gbã 5 000 ye ye ke ɖo hôpital be kpa munua ye le ma 500 500 na mo kudo dzidzɔe be bebe vi ɖo ahome na ye. Ega ye le ma na mo kudo dzidzɔe le yame sia me le gblɔ Mawu ne yɔ Mawu ne yɔ kpɔ ya kɔ me dzi kpɔ ye sɔ elɔ̃ ho kpɔ tɔka le alɔ me. Mama ɖevi aɖe wòdzɔ be nyanu ya fia wòle yi o ame nua ye sɔa mu le ƒo nu ƒo kaka ke la va ke nua kpɔ yɔ le bia be ɖe alo ɖevia ye le tɔka me ma kpɔ kpo be wa vi ɖe kpo do alɔ ɖo ɖa kpo ye xɔ tɔka ku ɖevia sɔ do hu me kpo ve dzra ɖo 25 ans ya ne nua le dzɔ so gan wa me wo mu le dɔn to na mo o wɔ ɖe 2500 wa est ce que nya wa ma kɔkɔ yi dzi gan wa mea. Vɔsawo la sala. Enya ke le gblɔ be ɖe munyi enua amegbe alo ameve nya yɔ c'est-à-dire be enua iɖo la wɔe ɖo ɖe a construire fifia enu ko yana urgence a urgence le dzi ɖo kuke mia se ke ne wova munyi gave nya ye nye urgence o urgence a ɖe eku amea ele kudonu donc a ɖe ne va ekɔndzia wola xɔe awɔ dɔ ke ŋgbe ya va nɔ ƒoƒo va le ŋɖo impression be urgence ɖe kpe ŋgba le miabe kɔnwo dzi o. Miabe député ɖeka ele to nɔ mi sɔ ye da ɖe ɖe ye le ye nɔvi ɖe ye be nene dza afɔkuwo wa ye ba fɔ gbã kudo hu keka ye va game be va le yɔ ye kudo tɔ ye va yia afɔ ale dza hu ale gbegbe ye bia be o kaka kudo gbe mi kpɔ le ne kpekpe nɔ ma dɔkita to ne be yewo ŋlɔ ordonnance ne ɔ ordonnance ɖe ma abui ko la sɔ tɔn amea coton kudo alcool. Ye biɔ be o enu ya kpɔa ɖe mi ma te sɔ ɔne abe o be ye wa lo ne mu de gato ƒle wa ne la kpɛ te ŋku dɔkita eto na ye nene se o pe me nɔtɔ ɖe le gbɔn ya ne mu se. Donc are no ministère de la santé re no gblɔ na mi be le Togo urgence ŋgba lɔ c'est à dire be no va enu enu veve le wɔa no egam le asi wɔa woata asi o ako comme ça miatsa mianya be ɖe ah esie wa. Ne ŋɖe dzɔ le dziwòa, ne gam le gome nɔ ŋgba yi kɔndzi o, adzo tsi axo me peut-être wola yɔ ame ɖe la te va kpe ɖe ŋuti o fa. Va fifia ɛwɛ. Eku nyi la gblɔ nya ɖe. Ne ministre koke nɔna teƒe wa tona fún ye wo ŋute le wɔ dɔ ko sɔ na wo wɔa incapacité parce que ne wonyi ministre ye wo be santé be nya gbɔ la kpɔ ye enu élémentaire kpɔm ko le yɔ fifi ɖa coton service des urgences be nya le gblɔ wa lo donc ne kpe ŋutɔ le funu alcool tete y a rien là-bas ne wo yi funua ye wo la sɔ kpɔ o o la te ku ŋka o ne le nenea. Dɔkita to ne be eɖo la eple nu wo va gbɔ wo la ɔdɔ ne kplɔ abe ne le nenea de da ɖe de ne le nenea de ne le nenea de da ɖe de ame ke le funua la démissionner parce que o ma te yi be nyi ministre la nɔ xɔ salaire o tri kuku kpa ne edɔ ke ŋuti wo sɔ da ɖe funu ɖoa dɔa yo tsi akpo dzi o ma te nɔ wɔe oa vɔ la be kpɔtɔ le funu des années ya. Gade de e ke wa boka no le fun no. Enyo mama Ornella dzi ni fa nɔ mi se aleke nua dzɔ ɖoa eye o enyi vevesese tsã nɔ be dudɔnunɔtɔa be communiqué ke be ɖe to egbe be sɔ le dɔn to ne ɖɔkita ame eve ko va si me viwo to kua wokpɔe be ŋkeke wuiatɔ̃a mu hiã o. Ne wodzo tatiwo kpo ne woayi dɔa dzi ne amewo woanɔ bletsi alɔme nɔ nene vɔa míaɖe kuku ne Mawu be ŋgba nyi nene na ame bu be vi ke o. Kpɔa mía mía mída akpe be wote ŋu va wose míabe yɔyɔ ɖo ŋu so kaka ne xɔ va ɖe nua me na mí akpe. Enyo tata Aline mído akpe míabe edzi ne fa eye ekpo ye wodzo gblẽ da ɖe na mí fafa kpo mía mí la biɔ sia fafa kpo mí la biɔ ke wa mí la ɖe asi le mía ŋuti ne míayi míabe wɔna kpɔtɛwo dzi sia ŋkpɔ be nutsãti kɔ nɔ vevesesea tsã wu gã sia. Ŋgbadati ɖoko na vevesesea va bu dziwò vɔ ya ɖu edzi sea enyo edzɔna. Likez la vidéo si ce n'est pas déjà fait. Laissez aussi votre point de vue en commentaire.